Her maye xewnê Kurd zeman Naşikê û danayê to bê zeman Naşikê û danayê to bê zeman Kes nebe Kurdin mirin Kes nebe Kurdin mirin Kurd jîn dibin Jîn dibe xeta kevê ala Kurdan Jîn dibe xeta kevê ala Kurdan Em xortin rengê sor û şoreşê Sêr dikin xwînadiyan me darijan Sêr dikin xwînadiyan me darijan Kes nebe Kurdin mirin Kes nebe Kurdin mirin Kurd jîn dibin Jîn dibe xeta kevê ala Kurdan Jîn dibe xeta kevê ala Kurdan Em xortin Medya û keywît revîn Din iman û parliman her niştiman Din iman û parliman Kurd û Kurdistan Kes nebe Kurdin mirin Kes nebe Kurdin mirin Kurd jîn dibin Jîn dibe xeta kevê ala Kurdan Jîn dibe xeta kevê ala Kurdan Lawê Kurd ra Bûye serpê wek şîran Ba bi xwîn neşîn dikin tacê cîhan Ba bi xwîn neşîn dikin tacê cîhan Kes nebe Kurdin mirin Kes nebe Kurdin mirin Kurd jîn dibin Jîn dibe xeta kevê ala Kurdan Jîn dibe xeta kevê ala Kurdan Xortên tev hazır û amade ne Can feda ne can feda her can feda Can feda ne can feda her can feda Gelî temaşevanê hêja û ezîz êvar baş, em hêvînin ku giş bi xêr û xweşî bin. Em bi xêrhatinê bo didin bi navê nivîskar û rojnamevanê Kurd li Sûrî vê xeleka me yî nuh, bernama kompûter, bernama xeleka me navêna bernama me navêna Zengil Nêt û ev xeleka han ez dê rejimara 14 yê. Îro em em ê mewdûekî nuh, topîk nuh heyî cem e, em ê ji wir pêşkêş kin û em hêvîdar in hûn fêdakê başê bibînin û em hêvîdar in em têkiliyên xweş jî bi hevdu bikin. Heger pirs û pirsiv jî hebin em em kêfxweş in û amade nin ke em guftugo bikin û em ji wir bêjin. Her wiha em karibin wek vê online bêjin em ê bêjin wekî dijî offline jî em ê em em tim amade ne ke em pirsê we û pirsê we ji wir pêşkêş bikin û bişînin ji wir wekî di ser yanî wesal tewasul îctîmaî û social media ê ke nav destê me de ye. Xeleka me yê îro ji bo paristina Facebookê yî. Facebook ez bi birkê xelk gelek nas dikin, xelk giş nas dikin. Tişkî bûye di roj roja îro de bûye tişkî giring destê xelkê hema de. Her wiha yanî ededê zimarê xelk pê kar tînin her rojê ededek zexm e, gelekî mezin e. Ez jî qala wana ji wer bikim û tarîxa Facebook û çawa çêbû ya kudekê wilo bi kurtî. Û wekî di ez ê dûra dakirim ser piçek wilo wek dibê şîretan û û ev setting û edadatê mirov xwe pê biparêzîne xwe û ahlê xwe û zarokê xwe û her wiha carna jî tevî gelek serêşayî çêdibe ez dibê qey ji gelek xelkê re belkî jî ji me re giştikar çêdibin yanî serêşayî di têkiliya Facebookê de. Xeleka îro ez bawer im ez bi wê yanî ez dibê belkî gelekî giring e belkî ji me giştikar e ez dibê qey ji me giştikar e. Lê nû hero tiştin nih hene û heta yanî ji ê muxtes be jî ê wilo yanî di ji ji me jî lazim e tim merov zehedayîne tiştê nih derdikevin û Facebook jî tim xwe dixeyirîne û munafisînê wê çêdibin yanî dinya digere û nasekine û tetewur û ilm nasekine. Bes Facebook tişkî gelkî giring ana lê no yanî dewra wê na heye di yanî wek dibê di jiyana mileta gişa de dewra wê na dewrek wê na yê polîtîkî û yanî jeopolîtîkî heye ana gelekî dewrek wê na yê ekonomî heye iqtisadê gelkî xurt heye yanî teamulê bi dewleta yanî dewlet ji dewleta mestir bûyî yanî ji dewleta gişa mestir bûyî yanî. Û taban xwe ew yanî ana ekber ekber yanî corporation di alemê de ye û ededê mustexdimînê wêna jî ana bûyê teqrîba 4 milyara yanî yanî teqrîba nîvê belkî bêtirî nîvî ji miletê li ser vê erdehanê bêtirî nîvî pê kar tînin. Her rojê yanî. Û saetin henin ji xwe dibêjin ino her yanî her şexsik muedelê mutewessit yanî average a îstimal dike her roj dora 40 deqî her rojê her şexsik dora dinyê Facebook bi kar tîne yanî dora 40 deqî. Her wiha hinek henin hinek henin mudmin in yanî hinek henin belkî 10 saeta 15 saeta jî ser Facebook dimînin. Û hinek henin jî xwe hinkî lê dinerin û dora karê xwe dikin yanî. Bes em dê muedelê na average na 40 deqeyî heta ana yanî. Belkî piçikî kêmî 40 deqî bijî. Û lakin bi îtîbar teqrîba yanî 3 milyar rojê pê kar tînin feqet bihesibîne belkî min gava dihesiban hinkî dibe dor 200 milyon saet bes her rojê yanî. Erqamên rastî felekî nin, erqamên gelekî mezin in yanî. Û yanî Facebook bûyî tişkî gelekî gelekî giring û gelekî gelekî mezin zêdî teweqeatê heta êk çêkirin û heta êk êk alîkarî pêr yanî pêr ava kirin û yanî ji giştikî sireta ku pê vê ket yanî tiştekî felan yanî cara ewil di jiyanê di tarîxa yanî beşera çêdibe. Facebook di sala 2014 derket yanî ke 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 platform yanî ke ev application a 2004 cem'a Harvard طلابên hebûn muntedeyat çêkirin. Ji xwe yanî ez dixwazim vê najî ji wer bêjim belkî gelek dost û heval nizanin yanî ev xwe Facebook bi sidfê bi sidfê bû bû Facebook yanî. Lê bi rastî ev wesail tewasul îctimaî ê berî Facebook gelek hebûn û me yanî ez ji yek ji wan kesek carê me kar tanîn gelek ji wana berî Facebook bi gelekî jî yanî. Yanî Facebook 2014 çê 2004 çêbû bes me ji yanî me teqrîba notî de heta yanî 95 heta 2000 muntedeyat hebûn tiştek jê digot forum muntedeyat û me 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 bi gelekî kar tanîn û gelekî munteşir bûn yanî berî berî Facebook derkeve înternet hebû bes bes Facebook tune bû fe muntedeyat hebûn yanî ca ca gelek ji wana me jê digot muntedeyatê texasusî bûn yanî. Yani muntedeyat hebûn hin ka ji xwe çêkiribûn ji bo bi yanî ji bo xwarina yanî ji bo evê tabexwana wê hin ka çêkiribûn ji bo zarokan ka çêk ji bo telîmê hin ka ji bo staza çêkiribûn ka ji bo muhendisa çêkiribûn ka ji bo ve her hin ka ji xwe re tiştin çêkiribûn yanî û heta yanî mintiqa me yê yanî rojhilata navî de û Şerqil Awsat û mintiqa me li Sûriyê û li Misir û li Siûdiyê wana gelekî pir bûn yanî berî Facebook ew jî yanî hebûn yanî. Fikra Facebook çi ino wextê gite yanî tetwîr ji fikra emailê re yanî email ino dikare mektuba ji xelkê re bişîne yanî di wextê yanî dedî di mubaşir dike yanî di wextê heqîqî de in real time yanî. Cedûra tewirî got me çilo tê ji gel kar bişîne. Dûra ca wextê ew ew vegerînî jî ji bo ji wanê kişandî gişa gelek interaktif çêdibe tebadil çêdibe malumata de. Bi vî şeklê han bû wek bû nadî wek enu xelk çûnin hevdû bibînin li dawetkê ya li bab yanî ya li qehwakê ya bû yanî jêr ja jêr got newadî jê navê wana bi îngilîzî forum forum FOUR ewana hebûn berî Facebook bi rastî û gelek jî hebûn yanî. Bi hezara bûn yanî ne yek û du hebûn. Me me çê dikir yanî me li merkeza me yî Qamişlê me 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 sê çarek çêkiribûn. Wextê me li kar dikir li wezaretê me me terbiyet yanî me gelek çêkiribûn û hebûn. Yanî pir hebûn yanî ana ê piçkî wî wî çaxî kê bîra wana yanî wê wê bibîra wana. Lakin ana al kul hal ev Facebook vay teqrîba 15 salê na çêbûyî yanî 2004 ana tê bê 16 17 salê na çêbûyî yanî. Vî şiklê wilo tedexum yanî mezin bû vî şiklî ana mesen 3-4 hezar milyar însan ê li dora dinyê pê kar tînin tiştekî gelekî mezin e. Û ji bo wilo jî yanî aktîv fealî jî yanî fealiya êna gelekî gelekî heye û tesîr li nizm yanî ana gelek dirasat çêdibin li ser Facebook û وسائل التواصل الاجتماعي. Taban ne Facebook tenê heye yanî bes Facebook a gelekî yanî wek şehrezeyî û marûf e yanî. Lakin tu Twitter jî heye mesela û eczaê Facebook jî wek Instagram wana û wek WhatsApp ew jî cizek ji şirketa wana yanî. Piştî wilo gelekî mezin bû û çi û fire bû û xelkê kar anî fe power heye qewet qewet tê de heye yanî. Lê no qewet heye vê tehekumê di efkarê xelkê de bike û rastî gelekî tehekumê dike û vaya çîrokek dûdirêj e ez kêfxweş im em qal bikin û ez bi wekî wê gelek pirs jî ser bên bes belkî ne karê îro be yanî. Bes meazalek hebin yanî pirs hebin û niqaşê wilo hebin gelekî baş e. Rastî êm jî ez piçkî kar dikim belkî yanî ez xwendina jî ser çê dikim yanî xwendinên bilind ez doktora yanî doktora ez çê dikim belkî wê cizek jê ser Facebook be yanî ser tesiratê êna li heyata mileta yanî. Facebook dinya xeyrandiye yani نظم التعليم غيراندنه علاقات اجتماعي malê غيراندنه mal علاقات نقبا zaroka û bav û dê û pîrek û zilam wana giş غيراندنه. Facebook علاقات سياسي غيراندنه. Facebook تأثير يعني قوتها فيسبوك قوتها أحزابها خرترة قوتها تبقرا يعني أنا تحديها حتى ديانات يعني فيسبوك ديانة جي مستره شخوا يعني فيلسوف كي ياباني هو جانا جاي قال تحليل ديانة تذكر jêr xwendî û zû jî jêr xwendî ev ştalê ana ji bo bêjim nenihe bi rastî yanî Kita yanî fêlesûfkî yabanî marûf e wîna dibû Facebook jî wek dînkî yanî hîn wî çaxî neh Facebook derketibû jî yanî Daihatsu Kita Daihatsu Kita kitêb bîna gelekî meşhûr heye ser mesela dî lakin wilo dibine wîna ev cümle xwendî û qal dikin û ev jî ma yani fikra înan û diyan giş diğeyirin yani ف وچاوی تقول belki Facebook jî tiştek jî tişkî wilo. Mesela على كل حال فلسفي gelekî û dirêjî hevdûyê ne موضوع خلaka me براستی لكن موضوع gelekî مثير يعني gelekî مهم و گرنگ rokê ji xwe qala êna bike û ji xwe tê bifikire. فيسبوك دي وك يعني وقت يعني وك كيري حرد علينا هنن يعني عليك بنا gelekî باش هي خلق كان استعمال بكن يعني عليك بنا سلبي شيء دي وقت gelekî بديعين وجانا شيء شروكي بالا تيد هنن وتفاهات قالك تيد هنن. انا اكس فرد سوازل بقول بيجم كما مستجي يعني براستي لانه تدي ام بتشكي يعني علاقتها ما التعليم يرجع gelekî تاثيري على غيري مثلا زوازم تشكي دوست وهبالا خو بيجم وبلا خو يعني يقولوا زلال بي يعني قال لي دوست وهبالا فيسبوك علم ديتنا علم فيسبوك ديتنا معلومات فيسبوك ده نعم علم روائز إناها قياسات إناها يدهن علم كتابات جامعات ده مدارس علم نت فيسبوك يعني فيسبوك يعني يقولوا post يعني post ودروا يعني. وطبعا تاثيرات هنا نفس الشيء قال لك الملت يعني لانه اول شيء انا هين نه هين قش نه هين قرم يعني هين بحث لسر يعني. مثلا ام فيسبوك ام راجين موبايل خم ليدنا رنت بين فاي دوسكي ما عزيز مري يعني فمعاز دورا بشتي فايك حنكيت يعني. بيجيك فاي وك تشيروكي فالا دورا وكي واي تشكي موضوع كي جدي بيجي سياسي علاقتها هنا بمصير مروه يعني. دورا تبيني فاي اكسترا دورا تبيني فاي كيف كلام يك كيف بفتشنك ف يعني انسان مشاعري هنا لحظاتها تغيرين يعني. بين دوي لحظه هن جارك بين فايك مريه دورا يك كيف كيف دورا يك زوجي دورا يك يعني تاثيراتنا هاد مرات شيء كبر راستي يعني هين يعني علماء النفس وتربيه هين شغلن وكارتكن جفل درخين وما اسباورم بزوب زو تشينا مثلا بلكي 6 سال 6 سال جي لازم بحطاك بيش درخين لانه التضخم اكشي براستي. Gelekî çê gelekî seriya bû yanî. Pirsik mir derbas bû xwedî û ji wê cadê derxista wallah min nedît wilo gelekî xurt da birayê min ez gelekî spasiya bi rastî Belkî min ji bîra kir ku spasiya wan bikim ji Doxtê Talya xelekî ji zê spasiya wan bikim bes sê cendirmê dost û heval alîkarî bi me re di kontrolê bi rastî birayê Abdulbaqî reîsê grûpa rojnamevan û nivîskar e. Gelekî spasiya te dikim bavê manî û birayê me Sîpan Şêxî ew jî dost û heval e û mamosteyê yanî încinîrê muhendisê kompûter e yanî şehrezeyê û pispor e. Ez gelekî spasiya wî dikim û xwemeyî Delal Reqiya ji Kanada ew jî bi me re alîkariyê ber dike û em silametê jê dixwazin li gelekî piçikî nerehet bû jî mazarek vayê hatî alîkariyê me dike em gelekî spasiya wî dikin yanî. Sedîq Şernexî dostê min ê ezîz hevalê me û spas gelekî ji te re. Alem Ebdû wela car dî min nedît. Xwedê ji we razî bes bihêlin ji kerema we re. على ما يبدو يتحكم بالفيسبوك يتحكم بنصف العالم على عن بعد وببطء. يعني فيسبوك دورها هنا هي دورك ويناي براستي جيوبوليتيكي هي يعني جيوبوليتيكي سياسي سيكولوجي تعليمي يعني براستي يعني اخطر من توقعاتنا. دورك وينها براستي راسته از قلكي يعني دوستي ما وهبالي ما صديق از يعني I agree with you از ترى از ببركي بترشي فبيجي دوستي ما بتحكم زديني في علامة كاري في علامة استعمال تكون وبالتالي تأثيره وبلكي أو نبي استعمال لكن شيء يعني أو نبي استعمال لكن ما كين وأنا إنسان قلكي بيكون يعني اختياري يا مثلا زاروكن هنا يا يعني هن مثلا يعني جين ولات النائن جيام يا ولات يعني ايك دوره وانا بالكتنه يعني براستي فايك دوره وانا هي دنيا دي يعني فيسبوك شتك دي معروفه انه دوره فيسبوك شو ثورات منطقه شو حتى ثورات مصريه مثلا دوره انا قال لك هبو ويبدو شيء ويعني تشيك تشيبون طبعا سياسي استعمال دكن مخابرات استعمال دكن دولة استعمال دكن كشتكي جبو ماركتينج استعمال دكن جبو يعني مبيعاتها قال استعمال دبي جبو تعليمي قال استعمال دبي جبو دعايتها قال استعمال دبي دورة هنا قال لك هي قال لك هي وش خود يعني از دست خلك ويانا تشيروك فيسبوك تشيروك براسي قال كيدو دريجي يعني بالنسبه وضع ما كردار يعني مش يعني شخصي ولا جاز كشخص يعني براستي لانه جانا جل فيك تشنابز كشخص بنجي مسؤولية هدين يعني بس شخص از بيشم يعني كرد ما جانا شيء قلكي نقلكي درست فيسبوك كارتين يعني جانا ملاحظات وقت كركوك كت مثلا يعني مبالا خداي حتى يعني روشنبيري كردا وسياسيين كردا ومثقفين وانا متقوقي افي هاني يعني مولو بتشتكسر نفسها جانا مش دوستن فرقوت يعني متقوقي يعني الفضاء افتراضي ده عايشين يعني نندو الواقع ده عايشين يعني قال لك كان هنا هند فيسبوك ده عايشين يعني وكانه براسي دنيا دو طبقين تشيكون يعني طبقات افتراضي تشيويه هن تيد تيد شهرين تيد تشيكون تيد يعني دوينات تكليه تكون يعني انتجريشن افكاري تكون خلكي المجتمع يعني واقعك شيء حقيقيه واقعك ملموس يعني فكانوا دو تشيكون يعني قال لك ج ج ج كل ما شاوري وكركوك فيسبوك بقى يعني او مثلا حملاك تشيك يقولوا يعني امس بشكل نقل كي بشكل بالعكس امس بقى قالك اوكي فيسبوك منو كاربيني استفاده جيبك حطات كاربي يعني لكن واقعك دول هي تحديات الهند بيت وانا مواجهين يعني مواجهه واقع تشكيلي وجرينج وحرد بين مرو ذاك بيت عردي يعني ما هم مرو الازمان بعد يشولوا يجي يعني اصدقائي يعني بس لكن اوقات بين راي شخصي وز طبعا از حرمتها مش حماء راي بالشيء امي دست بي بكن بلكي يجيبوك دوست شيء بلكي من قلكي طول عند المقدمات يعني بس اصدقائي او انا قلكي لازم بو شخوا مگو 2014 جامعة هارفارد مارك هبو سي چار حوالي هنا هبون يعني فورم كتشكربون او منتدى يعني جبو طلاب الجامعة ودورا ديتنج فرابو طلاب قال لك كتيني يعني فهنك صورتي خدها ثاني هنك صارت تعلق اساسا هنا فيس يعني فيس وجهات يعني. Yanî nû yanî Mark çûbû hevalê xwe yanî ew keçik meçikê hevalê wan ê cama da suretê wan da ca xelkê ser heliqan wa va xweşik ne xweşik wilo ca dûra bû yanî bû wek kitêb ca kirin Facebook yanî û dûra navê na wilo ma nav hiştin yanî. Wan piştî wêna çû yanî cema Harvard neqilîn lûno cema Harvard li terefê vîya li gelê Amerîkayê dûra xitwa gelkî muhim çêkirin û çûn Kalîforniya yanî fa ana Facebook cihê na li Kalîforniyayê merkeza yanî li Amerîkayê û li cihê nêzîkî Silicon Valley wana ye û xwediyê wêna marûf e ku yanî Mark ana ew waya teban belkî jî xina rîcal alem lê min înkema wana gelek ew xwe 3-4 hevalê hevdû bûn dû mişkile bûn neqema wana çêbûn her wiha filmek heye bixwaze ji xwe terîqa Facebook nas bike filmek heye ser Facebook yanî zû kevn film ne nihe yanî belkî Yani 7-8 sal ya çi 10 sal ya çi wî film yani. Bi çilo Facebook çêbû û lo ji nişkê yani fecirî û peqiya û dinyê ket yani. Çîroka Facebook çîrokek dû dirêj e. Em ê ana herin bê çilo tê xwe biparêzîne. Û tê çilo wextê xwe yani biwezifîne ji Facebook. Û ana zê malumatek zî îro ji wer bêjim heger bêna piçikî fire be bi rastî hûn ê bimînin yani ez dibê qey wê hinek tiştin ne ji xelkê yani ji me gişar hebin yani. Min jî wextê min hazir dikir bi rastî min tiştin ne didîtin. Yani em giştik li Facebook darin em nacin mobayla xwe wilo em çî dikin lakin tedî tehekum tê de heye û postên hene hingî tikrar dibin ser rodê şînê tê çilo tehekûmê di wana bikirî çilo wana bisekinîne û hinek hene meselen ne muhim ji merorê yani ew besît in ew yani belkî merov hinek hene merov wan îtîbar dike tafê jî yani hinek hene Facebook yani kî biketiyê de yani. Felîzalik rastî yani ser yekî mayê ki ew muhtewa tê de ki biqeyîmîne bê qencî ya na yani. Felîzalik di wê yekê jî yani ew jî bînaek şexsî lazim ji mirov re û heta derûrî ez ê herim bi çilo mêzarokê çi mêzarokê xwe jî bêjim yani û ê dora xwe bi çilo teamulê Facebookê ne gelkî muhim e yani. Û xasten em cana jê xeter jî tê de heye lê xwe diarif ser hevdu yanî mumkin xeter tê de heye û cana jê hinek întîhal heye yanî yanî ne navê xwe yanî datînin çî dikin. Taban ewaya jî tişkî yanî em dê ne polite ne muhterem e yanî ne dirist e yanî yek her suretkî dideyîne ya yanî ê min tim ez dibêjim ez dibê divê yek navê xwe yî serîh deyne ê îhtirama xwe digirî yanî. Divê navê xwe yî serîh deyne bi îngilîzî û erebî mesela ew bi îngilîzî bi kurdî ew bi farisî yanî her ez bi qey divê bi îngilîzî hebe lê tu dî ji bo carna jê hinek henin hevalê me û dostê me a îngilîzî nas yanî giş nas dikin. Wextê ez navê xwe bi îngilîzî dertînim yanî elman jî ê elmanî jî kar bixwîne wê yabanî jî kar bixwîne û kî bikare yanî navê min nas bikin yanî. Û her wiha mero suretê xwe jî dertîne ji suretê mero gerek piçikî hedîs bijî nisbiyên yanî ana em suretekî me hebû xwe kêfa min jê dihat bi rastî wextê em li welat bûn yanî. Dûra hin kaş min got wala suretê han kevn bûye ferabûm heyran yanî ma anu suretkî min do mîna xweşiktir e yana yanî porê min baş bû yanî. Fe yanî malumatê min ê deqîq bin baş e ê sehîh bin baş e yanî heta yanî te ca ana mîne mesela anu hêk emrê xwe datîn danayna û mesela ew jî xeya option e yanî. Lakin her çiqasê mirov transparency û şefaf bû yanî û yanî xwe bin rokê di pêş xelkê wek heqîqeta mirov ez belkî çêtir bê yanî û lazimtir jî. Ez dibê qey di rojên bê de belkî qewanîn jî ser vê mesela han derkevin yanî belkî di welatna dest pê kirinin yanî bibe memnûn ji bo ku tê wextê tê tê halan kar bikin. Û teban hey hebû û hinek em giş nas dikin jî hinka yanî sefhatên çêkirin bi navê hinka dî yanî. Fe meselen yekî dijminê yekî be tu xwe kiriyê navî na ji bo tişt nase ew jî hebû yanî ana Facebook vana fatişa di elî çê yanî ne ez ana ez Facebookê çêkim meselen ez navê xwe bikim Mesûd Berzanî û ez Facebookê çêkim û ez bi navî na tişta binişirînim yanî. Fe bikun emeliyên întîhal tişkî yanî fraud ne şerî ye bi emelî lakin ana Facebook adeten nas dikin terîqê wan a pêk nas dikin yanî. Ya bi xwe sahib elaqa dibêje dibe ev sefhaha tenê amiye resmî fe Facebook zanik ê digiştik ê fake in yanî ê fake yanî ne heqîqî ne yanî fake fe wana disekinên yanî lakin ev jî ev gelek henin yanî ana ê min dixwest dest bi yanî mulahezata bikim û dûra taliya xelekê de min hinek tedî şîret min kirin dor 11 hazir kirin hûn gozê ji we bêjin heseb wextê gi merg min yanî. Min tiştin hazir kirine li vê dekê bi rastî. Te dî ew tadîla malûmatê şexsî tê çilo daxînin, tê çilo wana nas bike ez ê ana şaşeyê bişarikînim ser mobayl. Taban karê ez ê bikim li ser ser kompûterê yanî lê no ez te ser kompûter ana wer daxivim. Bes ew karê hanê ser ser mobaylê jî çêbû yanî. Û ji xwe Facebook biçikî wek dikaribê du qismê ne hene û sê qismê ne yanî ew çar ê esasî yanî Facebook ke sefha Facebook e platforma yanî minisa Facebook heyî û yek milheq pêr heyî Messengerê yanî ew ji bo xelk hevdûr diştaxilin rîsala ji hevdûr dişînin yanî ew jî cizek ji yanî dilê Facebook de yî dûra application yanî Apple û Samsung wana applicationên halê xwe ji wana çêkirin. Ana min li Facebook jî heyî û Messenger jî heyî vê qurzî kehanê. Kasê pêşî wax malê dike. Ev vê qursî kehanê Facebook û Messenger her du hene yanî her du jî yanî yek in emelî her du lê nû ê Facebook in lakin application wana ne yek yanî. Û her wiha WhatsApp jî ji xwe a Facebook yanî vana Facebook giş ev şirkatê giş da belihandin û kirîn û Instagram jî a Facebook. Instagram xwe jî a Facebook bes Instagram belkî muxtes bêtir gi sureta. Yani Instagram sureta yani suret û vîdeo xelk dadixînin ji bo ku hevdû zû vegerînin yani. Yani fikra wana giş yek giş yek. Lakin social media social media وسائل التواصل الاجتماعي فكرة هنا انه تشكي دادخينه تنشرينه خلق gelek lê dinarin hevalê te giş lê dinarin û ew hevalê te wê xebera han ya wê suretê han ya wê çika han dadixîne min bê hevalê te 500 in, 1000 in, 2000 in, 5000 in û hinek hene yanî mutabiînê wana milyonan in. Yanî hinek hene ez qe belkî gihane 10 15 20 milyona yanî. Êk wana tabiîn in yanî. Wî çaxî mana xwe wextê gid postkê dadixîne yanî tu tişkî dibêjî emeliyên tu 15 20 milyona biştaxile bi rastî ev jêr powerful yanî jêr bê powerful ev qewetî yanî. Tişkî gelkî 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 qewetî yanî. Mesela berê wextê yanî mele li camiyê bikon mesela sedî dusudî pêncsudî bi hezarê yanî di rê de yanî. Ê milyon gelek e milyon. Milyon gelkî gelek. Yani muhadirê li camia mesela okey 100, 200, 300, 400, 500, 1000 di rê de. Mitribik tê li melebê disekine ya li meleba Qamişlê, meleba Beledî ya li meleba Wembley li London Freddie Mercury yani heflakê çêdike mesela ya kuret qedem yani 90,000 dirin Barcelona li ber sorry afû ber futbolê dimînin 100,000 bes milyon gelekî gelek gelekî gelek ولذلك dibe powerful û ca ew ê hanê jî hevdû virkirîn ca red û red û red red vir duwê ca dibin bi milyaratê yani لذلك dibe şebekak xetîr malumat xurt tê dirûntî û لذلك tesîratê ina siyasî yani min got jeopolitîkê wana gelekî xurt in û îctîmaî لذلك navê ina وسائل التواصل الاجتماعي بينما êdî hene ana mesela yani Twitter jî xurt yani ew jî wek Facebook yani wana bêtir ê yani ê resmî istimal dikin yani ruesa wuzera wana Twitter istimal dikin û ew jî powerful ew jî xurt e gelekî û gelekî dijî hene yani yani ededê wana la nihayî ne وسائل التواصل الاجتماعي لكن ê meşhûr gelkî Facebook Twitter bi rastî. Ana min got çilo malumatê xwe şexsî bixeyrîn ez ê qala di va 10 deqê pê de ê qala va tiştê ana ji wer bêjim ê min hazir kirin. Dûra eca ez ê herim yani ji wer bêjim bê îro vê saeta gima bi me re saetek ji xwe ji me re ma va me nîv saet wilo malumatê ham deqe da. Em ê çilo ez ji wer bêjim bê çilo malumatê şexsî yani ew personal information tê çilo yani biedilîn wana. û em ê bêjin bê tê çilo yani suretê xwe yî kevn û tehekûmê di wana tê bihêlî ji kêr derkevin ya ji kêr derneke lê min dikare bihêlî suretê kevn ji dost ji hevalê te tenê derkev ew ji xelê amir derkev yani ew ji hevalê hevalê te ji derkev ew dernekev ew ji te tenê re tê çilo fês tê çilo wê yani posta xwe tê çilo ji xwe re bihefizîn yani ew jî gelekî muhim e. Ez ê dûra qala yani em dîwar bikin dîwar û sefha şexsiyê yani yani dîwar heye û sefha mirovî jî heye û ferq neqeba wê nade jî ez ê bihawilîm qedr imkan ki ji wer bêjim bê çi ferq neqeba te dî bê yani sefha a cîdar heye a xelk ji mirov dişînin mirov dibîne û rûpela mirov heye yani ew a mirovî şexsî. Her du jî tehekûmatê wêna henin ez ê piçkî ser vêna ya ser vêna yani piçkî bêjim. Û dûra ca min herin mewdûekî gelkî muhim a bêtê çilo wa ededatê hane privacy setting yani ededat şexsî ye û tê wa ededatê han çilo yani kî kare. Postê te bibîne, kî kare malûmatê te yê şexsî bibîne, kî kar nebîne, kî kar suretê te suretê te xistinê dê bibîne, kî kar nebîne, mero kar tehekûmê di wana gişt dikar bike yanî. Û postkî wextê tu dineşirînî ji xwe her wiha te ji xwe grûp çêkiribin. Mana ême em dielimin tişta ne akademî bi rastî, ne ilmî yanî. Wilo em miletê şerqî em wilo nin yanî. Kurd û xeyrî kurda jî em radicin Facebook em hesabê xwe çê dikin em dimeşin yanî. Xwe gerek ne wilo be yanî gerek yekî muxtes ji me re çêkir yanî ji pêşî de. Wisa dinya gişt dûra dixeyirê yanî. Yani gerek mero piçkî lew kurs kênî saetkê saetkê yek ji mero tişkî bêjî dûra mero yani. Bes ême bikûm birê te ya xwa te yekî jekî gotî evana ne muxtesin yani. Lizalik lizalik terakum xerbata tişê dibin û dûra cehela êna zehmet dibe yani. Bikûm te wek te xanîk çêkirî ser esas kê xelat. Tu çiqasî dûra bizebitînî her wê xelel tê de. Bes ki terîqak akademî xweşik websayta xwe ava bike û îştîraka xwe çêke lê no wextê tu hinka îdafe dike dûra dikare bihêle ki hevalê te yê medreseyê li halê xwe grûpa wan hebe. Hevalê te yê aîlê li halê aîla te yanî malbata mirov û dostê mirov yê aîlê ew li halê xwe grûpa wan hebe. Yani tê tê biwesînî tê bê evana tê bê ev evê han layatê min e evê han birê min e evê han bi vî şeklî han ê aîlê. Dûra ê dûra ê şixul ê kar te re û dûra ê ê am hene û dûra ca tê bê hevalê min ê Qamişlê dûra tê bê hevalê min ê Ereb mesela bê hevalê min ê Tirk dûra tê bê hevalê min ê yanî mesela ana êm ez Brîtanya hevalê min ê Îngilîz mesela. Wî çaxî dûra wextê ez posta kê postkê daxînim ez karim posta xwe bicihînim ji alê vir tenê re ne hewcî hevalê min û sedîqê min û ezîzê min li gundê ez lê bûm dostê min silavên gelkî jê re Yehya hevalê min e Yehya Berkoyî Yehya û Facebooka yê heyî carê ez pê diçaxim. Ê bes ez postkê daxim li vê dekê ser tişkî mesela ke eleqeta hêna mir jiyana min li vir çêdibe yanî mesela îro taks hildanin ya derîbe ya hewelat girtin ya vekirin korona wilo wilo yanî jê Yehya jê tune ez karim bihênim ew post nerijêrê yanî. Bikûn ez wextê nad de yaynim yanî. Yani ihtiram jê re yanî. Ev tişkî ez dikim dora eleqeta bimana axir ew tu tişkî ailî ew tişkî ailî hebî yanî. Mumkin hevalê me royê dê mutheqef ê îşê wa jê tune yanî. Kul hal tehekum divê mesela han dibe û dûra jî çêdibe yanî lakin dûra piçkî zehmet dibe piştî ki grûpa çêdibe. Lakin evana giş privacy henin û edadatên hene ez hinkî jê ji ber bêjim. Ême zibêqê ev ştalêk em dibêjin kul hewal heta icraa wana yani ji bo millet zanibe gihenin yani. Ji bo millet zanibin gihenin yani. Ev tiştana henin yani. إذا ما جو ما جو بوست هي تكارب هي بوست تهرج منطقات معينة يعني سواء منطقة جغرافية معينة يعني مثلا تجرب خوي بلاقة بوست فرضا للسوري تاني يا الكرساني تاني يا الاربيلي تاني يا مصدر يا يعني وتكارب هي ليش فئاتنا معينة لأنه كتبت هوالي خو كربين فئات يعني يعني وانا جي وانا شي كربين يعني سلاف وريس قال لك دوستو هوالي تشينين براستي Ez ez hemetê û silav û rêzê gelkî germ ji bo şer dişînim. Ez ez carê lê min iftara min jî min re yê. Ez ez nabînim giştika fe qusura min efû bikin ji vê mesela hanê yanî. Wekî dijî ez ez dixwazim ji dost û hevalê min re bêjin ê ser sefha min î şexsî ya ser YouTube'a ez nêt wana yanî ewana lê dinerin Telîqata dinivîsînin ez ez lê nanerim. Yanî ez tedî lê no êk bixwaze pirskê bike ji kerema xwe re, ji kerema we re yanî herin rûpela nivîskar û rojnamevanê Kurd li Sûrî lê bigerin. Bi erebî jî hûn karin deynin û kurdî jî hûn deynin wê derkeve yanî. Fe di wir de di rûpela Yekîtiya Nivîskar û Rojnamevanên Kurd li Sûrî ev wî çaxî pirs tên ser şaşê li vê dikê ji min re wextê ku ez temaşevan dikim îja ez dibînim. Wî çaxî dostê min jî ê li hevalê me yê kontrolê jî ji min re derdixînin wê dikê fe em wana min dibînin. Pirs gihatin carê ez ji kerema we bes piçekî bimînin lê carna jê ez nagêm ez bixwînim. E, fe min got em ê çilo bêjin bê dê çilo yanî dikare postê xwe yanî wek dibê direct bike ji hinka mueyen re ji mentiqakê mueyen re û ji hinka mueyen. Û her wiha dikare bihêlê tehekum tê bike kesêk bixwazin te îdafe bikin yan kesêk bixwazin ku te biştexilin. Ma hema tu kî bi dixwaz bi te biştexil ya na? Mesela belkî tu vê tu na naxwazî yanî dixwazî bes yek bibe hevalê te piştî tu wî hevalê te na qebûl bikî dûr dikare karibe tişkî ji te bişîne yanî. Ya dikaribe na belaqa ez yan yanî an xwe piçikî xusûsiyat bêtir tê de bûn. Ez piştî me televîzyonê dikar kir dûra me got mirov wilo bi piçikî bi şekil ew ya şexsiya ka hemû êm ez ma yanî em mamoste nin fe kî bi belkî pirsê ji me bikin dengê kî mişkilê. Lakin hinek hebin mesela kar tehekkumê û ew jî ededat in ez ji we bêjim îro bêtê çilo bê xelk karibin ter biştexilin terîqa wê na yanî. Elbet te veştî vekirî ya te heştî bes heval û dostê te tenê karin bi ter biştexilin ya telîqatê te te bosek danî bi ser kiribin ya na yanî. Waya ez ê gavek di qalayê nakim. Dûra min got tê çilo profayla xwe yî û tag ew tag yanî tag heyî. Ew jî ji bo yanî wesm ew elemat yanî ji bo tu bihêlê tu postkê deynî tu bihêlê muteelliq bi dostekî te re ya hevalekî te re yanî wek tu tazeyekî bikî tu wîna tag bike wek tu عيد ميلاد yekî bike dikarî wîna tag bike yanî ew posta te dirê cem wîna jî derdikeve fî halka waya qebûl bike. Ew ededatê wêna jî hene zêjin ji wer qala êna bikin. Dûra ez ê qala follow bikim, follows. Çilo ev kesê ke te yanî kî bila te tabi kî yanî hel te disemihîne xelk te bitabiînin bi mana tu çi deynî bila bibînin ya te nesemihîne. Meselen te bêrê ji hevalê te tenê bila te bitabiînin ya bila te hinek ne hevalê te bin jî postê te bibînin. Ya na bila tu dixwaze hevalê te tenê bibînin em ê wêna jî qala êna bikin yanî. Û dûra comment hene mulahazatêk ser posta tên yanî. Xwe ez bi gerek hûn giş zanibê em xwedên dê post çî ne post no Facebook heyî rûpelek me heyî her ke rûpela wî na heyî ve ê me mewdûekî me heyî ez dixwazim ez dixwazim bêjim ji xelkê re. Siwa mumkin yanî nesîhak be mumkin niktak be mumkin çîrokek be mumkin hedesek be xwarzîk min ê delal doh meselen ji min re hediya kişandibû kêfa min jê re hat. Ji min re wilo portrêtek lewhak niha resimandibû gelkî kêfa min pê re hat yanî bi rastî. Sibê ez rabûm, min dît derî ket, ez çûm min dît bayê lewha girt xweşik. Berî heftîkê em ji xwe re hevdu ditaxivîn, yanî min jê re got wela lewha te xweşik, min dît ji henekî ji min got yanî enwana te çi. Fe elmuhim hedesek çêbû cem yanî. Yanî xwarzê Ehmed Zekî gelek silavên jê re. Fe rabûm, rabûm min jî kêfa min hat, rabû ji min ji aîlê hevalê xwe min rabû neşira. Min kir post min neşira. Min got vay vê sibehan çi sibehek xweş bû, vî camê han hişt îro kêfxweş bibû. Û dûra min dî bi rastî min dî tefael gelekî pêr bû yanî ji dost û heval û aîlê û xwarzê û xwarzê tên me û dostê me û zarokê me kêfa wan û dost û hevalên dijî kêfa wan gelekî jê re gelek post ser çêbûn yanî yani المهم موضوع طبعا يعني نولو gelekî بس مسلي يعني ومحترم يعني فإني براستي كيف gelekî jê re Kêfa me anî. Mesele kêfê de yî yanî di vê mesela hanê de yanî. Lakin carna jê mumkin hebe halatin henin carna jê mirov yanî mesela ezak heyî firadan te muhim yanî elam dibe xelk pê dihesin ev zahira ya mesela uca eşkalê wê nahenê yanî. Uca hinka hin tabi hinek hene ji xwe kirine ji bo xwarina û dronkî de suretê xwe dibin datixin. Yanî her yek bi şekilkî îstimal dike û taban dûra de sefhat çêbûn web yanî Facebook wextê derket Tehde heta li heykeliya û aliya karê înternêt gişî kir lê yanî page henin yanî û grûp henin yanî di tiştê dijî li hundirê Facebook de henin. Dikare sefhakê çêke xisûsî ji bo telîmê mirtebit bi navê te ew heta ne mirtebit bi pêjê li halê wê nabî yanî. Xwe min Riqiya digo la tuawil ala sikanihi ey emel. Kullu ma fîhî qed yextefî bi kebset zir. Xwe em riqiya tişkî dibêj dibe yanî bi mana û hevalê me tê de ne hevalê heqîqî ne zûlo jê fêm dikim yanî. انه ممكن روك الرجل نهوى باعتبار تدي عالم يعني عالم افتراضي لكن انا طبعا حنجي فروي علاقتها هنا بويب بعالم افتراضي چێ بووی يعني وجانا جي تواصل نقبا حد قد هي براستي يعني او فصله كامل جي نقبا وناد بلكي بتشكي ولو مجحف يعني زحمت بكم كلكي جدود فصلين. قدمنا حكى الفيسبوك أصدقاء لا حصر لهم لكن قد لا تجدهم بينهم صديق حقيقي. وجهة نظرك محترمة يعني كيف ما جيرتي خام رقيقة بيشي لكن دي يعني بالنتيجة وجهة نظر يعني. لكن طبعا تم بيجم مجال يعني مقالك نيسان سر مثلا هان يعني موجههم جي مثقفين وجي كسك يعني. Gelek ji museqefîna û ji navê mezin û siyasînê mezin di nav coga wê çûnin, di nav ava wê çûnin û hîn ji wa werê wilo yî yanî. Ên raya min î şexsî dî gava dibe va bi netîce rayek şexsî yanî yanî Facebook nabi waqe yanî. Nabi waqe bi netîce. Û hirûbêk tê çê dibin yanî ne hirûbê heqîqî ne yanî. Û hirûb tê çê dibin yanî. Hirûb tê çê dibin, dawet tê çê dibin, xwarin tê çê dibin û Facebook bûyî heyatek û jiyanê di ke ino alemek muwazî ji alemên heqîqî re çê bûyî yanî. Ve xelk tê hejevdû dikin, xelk tê dizewicin, xelk tê dixeyidin ji hevdû, xelk tê ticaretê dikin, xelk tê yanî tê dixesirin siyasetê de û hezaba tê çê dikin. Tişkî wilo çê bûyî. Em gozê herim zê dûra çilo qala tehekumê de tê komentêk heyî tê bike. Ew tehekumê tê çilo diwana bike û tê çilo bihêlik ev komentê hat komentê yanî te postek danî tê çilo bihêlik ew mulahezatek tên eceb bela xelk giş bibînin ya bela hevalê te tenê bibînin ya bela hevalê hevalê te jî bibînin. Tu tu hevalê te hevalê hevalê te tenê ya bela gekî û ji xwe ne minasib be tê çilo lexw bike yanî wê posta han yanî. Yanî ew telîqa wî na komênta xelkê dikare tehekûmê tê bike. Û hora ha mirov kare hevdu hezir jî bike yanî wextê yekî hevalêkî ya ya yekî dikare wî na hezir bike. Û carna jê ji xwe hinek ji mirov tên diayetin ew tiştin ne yanî ne munasib in mirov wana hezir dike yanî. Yanî hero tên carê hinek hene evê suretê xwe diçênin û evê yanî diayetan in mirov wana yanî hezir dike. Û teban Facebook bi xwe jî diayeta diçînin lê nû. Facebook bi xwe jî can yanî tedî li erbahê na ne ser istamalê tenê ne ser diayeta nişîne. Û teban ser istamalê nişîne. Lê nû internet difiroşin. Internet data ye yanî data malumat in. Malumat yanî heqê pere ne yanî. Û gelek yanî gelkî gelkî. Em ê dûra binerin bê tê çilo talîqata bisenifîne û em ê bêjin bê bê tê çilo Blok bikin ka tê çilo hinka hezir bike ji bo êkê yanî êkê tedî tedbîn ne minasib ji te tê çilo wana hezir bike. Pirsek li vê yekê heyî Sîpan Şêx Îbrahîm Sîpan silav jê re alîkarî jî mir dike. Dibê îza mumkin تشرح لنا استخدام الفيسبوك من الناحية الإيجابية والسلبية وإذا وصل المستخدم في مرحلة إدمان فما العلاج؟ Birayê Sîpan yanî tu jî muxtes e, tu jî divê mesela han bes ev mesela han rastî wek min got tesîratê na gelkî gelek in û yanî ê terbewî û îctîmaî û nefsî wana yanî. Evaya piçkî min gavek din ser xorta gotibû bes ez ana ji bo pirsa te ez ê ser biqewîzim ez ê wê najî bêjim yanî. Ez ê wilo bêjim bi birayê Sîpanê min evaya mewdûyekî muhim e bi rastî û spasiya te dikim ser pirsê yanî. Ewil şî Facebook nahêle kes îştirakê tê çêkê kêmî emirê 13 sal e. Divê piştî yanî 13 û jor de dikare ji xwe hesab kî Facebook çêke. Bes ê emirê wana kêmî 12 sal 12 sal e Facebook nahêle. Allahumma nebêjî yanî. Yanî yek hîn tûçek û zarok bi çêke û emrê xwe meztir bike yanî ew dûra dibe hesab kî wehmî yanî Facebook bê behs wê lexû bike yanî. Ser şazdar yanî la ser sêzdar e. Ser sêzdar ê me em dibê qey a gelkî giring ez dixwazim ji we re bêjim divê em zarokê xwe rûnên yanî ê 13 û 14 û heta 20 jî yanî heta 18 jî em tedî mano wan îtibar dike zarok. Heta 18 jî. Qanûnên jî yanî. Ji 13 heta 18 5 sal di wê yekê de hene. Ewana di wir de divê mero yanî gelkî hezir be ji wana ji bo ekstrîm û ev te dît yanî hinek henin ev yanî munezematê irhabî munezematê yanî ê muxederata û yanî gelekî dûdirêjî û hedîs bi rastî wext tune gişî bi şerhên û tiştêk em dibihîzin carê ji xelkê yanî ehwal û kewaris û caran tê de hene. Fedvê mero ji wana bişerihîne, wana rûnê bê min lawa Facebook wilo yê vê tê meselen yanî nesaiha a muhim in vê ji wana bêjî bê ev kesê xerîb çê nabite wana qebûl bike. Çê nabite kê qebûl bike hevalê xwe tu nizanî bê kî ye ew ya. Ya li gor ku ew tenê dibêjî yanî. Fe'waya ne yanî yanî divê tu ji wana bişerihîn. Tanî jî a gilkî muhim ên bi diraya min yanî divê mero ji wana re bêjî bê law ji me re bêjin bê çi bi te re çêdibe. Yanî fikirî bi me re heta xelat çêbû bijî yanî karibin ji ahlê xwe bêjin ahlê wana bêtir karibin yanî nav dirxin fî hal yanî pirsgirêkek çêbibe. Yani divê mirov ji zarokê xwe bêjî bê exî bes serîh be mer mer biştaxilin bê çi wer çêdibe yanî. Bênema tu wîna bihêle li halê xwe tu nizanî bê tu ra çi pêr çêdibe yanî. Yanî dirin yanî min bihîst li ba bajarê mezin yanî li Stenbolê, li London, li Moskow ana evêk muxedirata direwicîn zaroka istemal dikin riya Facebook kir yanî yanî didin wana dora didin dixin bin darkê dixin zaşik didin hûn istemal dikin yanî. Taban sexual wê cedî ji bo yanî ji bo yanî alaqatê ji bo ê zaroka û ê seksî û ê çî yanî ew jî mişkilak mezin e. Divê mirov ji zarokê xwe bêje yanî ser 13 salî ana ana giş zanin bê Facebook çi ye giş zanin yanî ana neviyê min hene emrê wana nebûyî salek hîna hîn nebûyî salek 11 meh racên mobayl û kompûtera min carê tên tiliya xwe lê dixin û lê dixin yanî. Feyê emrê wana du sal sê sal zanin kar bînin yanî iPada û stranê xwe derxin firtûyê de. Ê sê çar ê sê sal ê sê sal tişkî xerîb çêbûyî yanî rastî. Fe ê de ê 9 sal û 10 sal û 11 û 12 û 13 wana wana ji xwe hew hew gilkê xurt in ji me jî ji me wî wî cewî han de me jî wana ji ê me vekîtir yanî. Bes ê min bi a gilkî muhim mirov bi wana serîh be. Mirov meqatirê na ji wana bişerhîne. Mirov ji wana bêje bê çê nabe, ê tu wana nas neke, birra û ê tu ji min re nebêjî bê kî tu wana qebûl bike. Û çê nabe tu ji kesî yeqîn bike mehma yek ji xwe va qaîdake am e. Û êm bi rastî belkî piçkî tecrûbak min dirêj heye divê divê çêke divê min ewla înternêt û wana derketin em em me tê dikar dikir yanî. Zû dî yanî. Gel êm ez yeqîn nakim kes hebe neketibe mişkilak yanî ihtiyalê da înternêta de. Kî bi mumkin yanî gelek derba me me diwacihan yanî em piçkî hingî hezer jî wek em piçkî yanî hezera me zêdetir jî bes cana jê tew cana jê tê ji te re yek tişkî ji te re tûna dir dûra newle derdikeve yanî. Kî bê bela kes ji xwe razî tune kî bê mumkin e biwacihîne meşakilê. Lîzalik ev internet safety gelekî muhim e û belkî xuya jî îro têrê nake vê yanî. Ez ê rok dijî dûra jêr çêkin. كيف يمكن كيف صديق بكيف يصبح مصدر مالي لبعضهم طبعا ما انا ما خلاك كسر شيء كر بدي چلو قسمك فيسبوك هي جر ماركتينج يعني فيسبوك ماركت بليس فور فيسبوك ماركت بليس سوق فيسبوك يعني تشتغل سر فروشن خلق يعني وفيا تشكي بوي قلكي معروف يعني افجي وقت بيكاور اس دجي براي صديق يعني ملتي خوار بيجن ايق ما بداري تكن ايق كاري وناتنبي فيسبوك مجال هي جي تشخور كاركي تيد بكي وتشخور شغلكي تيد بكي تشخور متجركي اونلاين بكي يعني تيد بفروشي بضاعتك يعني سواء مثلا سيارة بفروشي قميصة بفروشي تشكي زاروكا بفروشي تخوارني بفروشي چبي من بي يعني خلق فتكارب فيسبوك جروب جروب مجموعة كتشيك او مجموعة خلق تشيك بكن يعني مرفن ما مثال يعني و ev jî piçik ji pirsa birayê me yani birayê me Sîpanê ev jî cizek ji fêdayê nayê yani. و ez ê vegerim pirsa te lê min xelas nebûyî pirsa birayê Sîpan bi rastî. Bes min ev çîrok hat bîra min got ji wer bêjim duh pêr mir çêbû li Midyadê û Êstilê li Kurdistanê yani li Tirkî cêwarê bav û kalê me yê wan dera yanî. Merivin min wê dikê xalanê min li Êstilê ne yanî. Yani eza çêbû wana tişta xirî ew xwe sanatê wana yani zîv û zêra çê dikin ji sedê hezarê salat yani. Cê zîv û zêra yani ticarê zîv û zêrin ê dest çê dikin yani dan û cê wana yê mezin hin muamelê wan û sedrên dinyê tiştekî ji berê de. Em ji war got ku piştî korona çilo çi wer çêbûyî got wala şixulê me baş e. Çawa baş şixulê me yani çilo mana va turîst û siyah nema nema dirin wê dekê yani. Êno tedî kenîsê Midyadê gelkî meşhûr in xelk dirinê de yani. Siyah tu gelek diçûnê de hezara berê min çavê xwe dîtî yani. Ê digot na em ser Facebook difiroşin. Yani min dî û min ji ê dir ca telefon vekir ew jî xalanê me didî min eza şa kir yani. Êdî wîna jî yek ji wana li Mêrsînê got ev jî bravo yani. Rastî tişkî nehbû cem min. Fêdeyê yani ev jî birayê Sedîqî qal dikir fe yani êg bidaetek cem hebe heta malumat bin yani ilm bi bidaeta îna stas bi mesela kariş xwe sefha kir. Êg xwarina wê karê çek. Ê çeka çê dike kar. Ê trîko be yani çi be. Ev cizek ji fêdayê naheye. Em ê vegerin pirsa birayê Sîpanê min pirsa îna bi rastî gelkî fireyê yani îcabiyat û selbiyat. باختصار gor nizana min em mesela tedî وجهة نظر tedî heye yani. Ana icabiyatê tê de Facebook de gelkî muhim lî no malumat tê de hene. Yani dikare sir'et wusul el malumê tê de heye. Malumê zû dikiyê. Ji televîzyona xurtir e. Facebook ji televîzyona xurtir e. Facebook ji radya xurtir e. Facebook ji partiya xurtir e. Facebook ji hemû tiştî xurtir e. Lê no şebeke ye û yek ji didê yekê û dibe muteweliyak yanî riyadî û zû dikî zû tişt dikên yanî. ولذلك وقتی 30 milyon insan li Misir derketin tewrê dirokê di roja de yanî dewra Facebook tê de hebû. 30 milyon insan zehmet e. 30 milyon gelek e. Giş zanibin ku wê muzahara li kuçeyê bibe û herêmê de yanî. فلذلك dewra êna ji bo wilo em xelk vê dewra êna heyî lê a malumat. Fegelkî gelkî evaya muhim. Û a gelkî selbî a dibêjim gelek ji dost û hevalê me û heta ê ji xwe razî. Heta êk em wana dibînin carna jî ez şexsiyen ez wilo wek yanî wek yanî wek bi rumûz in yanî ne adî nin yanî. Dibînî carna jî Facebook tenê diayîşin yanî. Fennanek edîbek çi ketî Facebook tenê di yani. Okey Facebook baş e lê ê fennan be yani nitaca nayê fikrî hebe ya mosîqa karin stranê xwe ji xelkê re zû bêjî yani tişkî baş e yani îcabiyatê na di wir de henin yani. Fennanên me henin yani Memê Ararat û Ciwan Haco wana 50 milyon mutabiînê wîna henin Ciwan Haco baş e yani tişkî ser bilindî yani taban divê istimal bike yani ana Ciwan Haco social media istimal lek Facebook ne tune jî ne yani ne dirist e. Nizamdîn Arîç kêfa me gelkî jêr tê yani Slav jêr yani wextê ez müşterek da texmînê Aynur ê heseb herêkê kêfa nas çir tê yani. Yani di vir de tecmiya efkar heye muhim e. Ji partiya re gerek yani muhim e. Ji partîzana re muhim e. Xasna Kurd şabekî mezlûm in û va marûf yani. Miletkî mezlûm û heqî wana windayî heye yani. Û dijminê wana pir in û ew jî paşketînin yani şabekî netîce şabekî em dêqeyî ne gelkî yani ne ji wan şubê hedayek yani ferqa hedarê jî heye. Ji wana re gelkî giring e ana bi zanebûn kar bînin yani. Yani tehekumê tê dikin, fêdê jî istifadeyê ji îcabiyatê nakin, selbiyatê nakin. Birayê Sîpan yani em dostê min İngilîz baş hene lê wilo ez piçkî integration û çî. Postê wana ne wek êmeyê Kurdan e. Postê wana mufîd in. Ana tu li Almanya bi te jî yani belkî dostê me yê me guhdarî dikin êk integration war çêbûye, êk îndîmac wan çêbûye xweşik yani. Tu dakevin postê Almana û postê İngilîza û postê heta yê Tirka û yê Firsan ne wek ême ne. Ême gelek yani sivikbûn tê de heye yani. Gelek tişt ne mesulî tê de heye yani. Ê wana tişkî dadixin felen ag mufîd bi yani. و اختصاصي yani. وخود ew jî yani ew jî ehed nasaihê an bêjin çênabek yek gelek posta daxîn yani. Çên ew heta gelek ردوda bike. Yani ihtirama te ji xeyrê xwe bigire. Ew jî mesela selbiyatê ênan yani yabana. Selbiyat mesela a gelkî wext mesela ser rûnê yani. Ya akhi الفيسبوك لا يطعم يعني xwarinê nade te û şehada nade te û şixul ji te nabîn û Kurdistan ji te çênake. Ne Facebookê Kurdistan çêbe, bi kar û xebatê û bi ilmê çêbe. Fe êk dirê mesela 10 saeta ser Facebook da tînin em giş bi kar tînin yani. Bi rastî. Û em giş ez xwe carna jê lê nû ez carê dixwînim yani fe te'del xwendina me kirî yani. A min şexsiyen yani. Ê me her du mehkê du meha min riwayetek do davêtin yani. Ana salê kê duwa davêtin. Fe tesîr me gişa bûyî yani. Lakin evaya gelkî yani di vir de demine selbiyat û icabiyatê ne hene. Mana wextê tu weqt dayîne. Baş em giş mihtacê tesliyênin û em giş xirbetlînin û Facebook fêdê li me dikilin û xwe û birê xwe dibînin dost û hevalê xwe em exbarê wana nas dikin. Evaya di vir de icabî yani. Lakin zêdebûna êna jî yani mane yani dibê elzaid axun naqis. Elzaid axun naqis. Çi zêde bike gelkî dibidê dê xerabtir dike yani. Tewazin jêr lazim e. Birayê Sîpan. Û gelkî spasiya te dikim ser vê pirsa han lê ana yani na yani divî ez yani mejiyê min jî ana di vir û vir de yê ekîd ne xalis ev pirsa han yani ev pirsa han nedwak jêr divê yani. Û yek divê xweşik ser rûnê heta biner bê selbiyatê û icabiyatê na bi rastî çilonin yani. Û baş e em giş xwendevan in mesela û em rabita xwendevan û nivîskaran e. Lakin ji me gişar lazim e em xwe biraciînin yanî. Çiqasî ala kul hal application di Apple û derketî bi çiqasî tu kar dike yanî. Çiqasî tu Facebook kar dike, çiqasî tu çi bikire dî teqrîr derdikeve esbûî yanî. Yanî ji bo ji xwe re bêj bi exî eva hanê ne rast e em her carê gelkî wext lê çê bikin. Xwastin a zaroka. Ji bo zaroka jî. Ew vegerin ji mesela zaroka ew jî min danî bo yekê application jî hene û çênabe divê min da li ser kar dikin divê çi wana bihedidîn. Û divê carê wana biraqibîn bi hevalê wana kînin yanî. Ê emrê wana 13 heta 18 yanî. Û ê min dira min heta piçikî ji 18 jî bêtir jî gitika mero karibî yanî. Lê mero nasiha ne yanî carê dibêjin yanî. Bonya Cegerxwîn, Bonya Cegerxwîn ez gelek silav û rêz û silavên germ ez te dişînim lê nû tu dost û heval e û teîza ber dilê me yî û hema yek tî tu qîza Cegerxwîn e. عيسى ابراهيم باستخدام الاعلام والميديا من شانه ان ترفع الكرد ويحسن الاعلام وفن استخدام وسائل التواصل الاجتماعي بشكل علمي وعلمي ادخال ذلك في التنظيم والاداره. قال گرنگی پرسات برای عيسى Gelekî muhim e, ez gelekî spasiya dikim ser vêna, belkî me jî piçikî qala êna kir, bes awa te jî xweşik kirî, tu dibêj yanî birayê me Îsa dibêje dibê dibêj Kurdar bêtir giring e ku va tiştên nih îstemal bikin lê nû tevî abir li qarat û li hudûdên yanî. Û bi telî firsetek tarîxî heyî ji Kurdar e sosyal medya xweşik îstemal bikin ji bo ku heqê xwe yê windayî pêk bînin yanî rokê ji roja. Û ji bo karibin rokê roja yanî tedî yanî tedî wek dibê hevsarê partîzanê xwe qiyadatê xwe yê siyasî wa bigirin lê em bêqeyb faşil in em bêqeyb faşil in ême ra min şexsî la yanî yanî ew rayek şexsî bes ez la estesnî eheden yanî bes belkî Facebook wana yek karibe wana piçkî kontrol bike yanî. Qiyadatê xwe yê siyasî lê nême em bêqey 100 salî va qiyadatê siyasî ê incazat nekirin li ser erdê yanî. Wana bi netîce tuqas el umur bî netaiciha. Ev 100 sal Kurd dawa Kurdistanê dikin, herb herb vedigerin û xirabtir dibin û 30 40 milyonê Tirkî wa winda bûn û ê di halê wa ne ti halê ê viyalî û viyalî û viyalî. Gelkî giring e miletê Kurd وسائل التواصل الاجتماعي يعني social media فيسبوك بطريقة علمي واكاديمي استعمال بك ولذلك في جانا جي وقت بين ندوات بين محاضرات بين ناف روشنبیر و نویسکار بلند ده افکارنا في ملتي دينن بيچلو نقولوا وهم اولوا بمشنو قوترا وبمشن وقطيع ويلا وبز وبمش او يا يعني مثلا ضد الدماغ يعني. برا عيسى ابراهيم خويا تشكيديش دبيج بين تاسيس مجتمع حضاري يحتاج الى تنسيق وعمليه بناء الوعي المجتمعي المستقيم وارتفاع الى المستوى المطلوب. يعني باشا نفسها فكري بلكي بشكل او باخر ساعتها تخوش تاسيس بكي جا وكي تاسيس بكي ما انا قالك جا بايا بلكي كاري جا كاري مو تبه وشنديرا وكاري في جروب ما به يعني بتشك تشتكي مكار من بكن. لكن ez dibê qey yanî dikare bi îhsas mesuliyê yanî xwe bike yanî dibê baş yaxê vaya giring yanî min tê xwestin gijûlok di wacibatê xwe nas bike di hudûdê xwe nas ewaya belkî nih bidayeta yê nabe ez dibê qey yanî û wekî di ilm ilm bil ilm wal emel kar xebat xwendin ewana mileta çê dikin yanî xwendinê û kar û xebatê ne Facebook. Facebook Kurdistanê çê nake û Kerkûkê venagerîne. Raya min yani. Bilakis belkî dewra wê hebû di windakirina wan yani. Ez ê vegerim şarekê şaşê bikim ji kerema xwe re xwe min reqiya من سلبياته إضاعة الوقت طبعا طبعا قال لك وقت در وقت وقت برنة وقت جهد وقت طاقة وقت شوقة وقت يعني وقت تبي وقت ثروة يعني وقت جيانه وقت حشكرنه يعني وقت وقت ضيعه معناه عمل ضيعه معناه يعني فيسبوك بارع تضيع الوقت استسفافي يعني تفاهاتها يعني. هذه قال لك post ايه فعلا درت يعني. معناه الفيك ام سر ام نلسر تشيكين جم محمد تشتي يعني. انا هناك هنن يعني يك سوريا هي من اتفه يعني sorry ليش يعني بس ونتشتك يعني جندينن والجندانن والشولانن وكونانن. Yani ne bes yani 8 milyon mutabînê ne hene yani. 8 milyon. 8 milyon yani nîvê Sûrî. Û ew ê hanê yani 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 meriv fedî dike lê biner yani. Tişkî tişkî nabêje. Aslan êno tişkî nabêje bi rastî. Mana xelk ya vaya ca meselak nefsî ye. Vaya ca yani feylesof jêr lazim e yani. Mamosta Doktor Ferzend jêr lazim e, Doktor Ustad Mamosta Ibrahim Mahmud jêr lazim bihelilîn vê mesela hanê yani. Û ala fikra min ji wan re Mamosta Ibrahim Mahmud got. Qala vî çîroka evê hanê kir jêr yani. Mamosta Ibrahim Yusuf jî got. Ev şexsê qala ez naxwazim navê naşo bêjim ku ez naxwazim kes wî nav tabi'în yani. Yani tişkî ne ne ebeden ne tiştik e. Yani hinek te dî ana mesela hinek çikin jî hen carê derkevin û tişkî ya yek heyî mesela ji xwe siyara xwe daşo ya dirib ji xwe kirî live û da yani mînê saet ket saet van tiş ne tiştik ne ne aslan naştaxilê jî yani. Kum siyara xwe daşo û xwe kirî live û yani li ser motorway ya ser riya seriya ya li gunda ya li çekî yani. Ya bikun yek ji xwe ber paz yani û lo derxistî yani. Okey min sebîl nikte xem nake bes mana ev bu milyon li te nerin mana xwe ew han wextê wextê wan de yani tu tişkî nadi wana yani. Wî wextê han de ji xwe xwendinik kirbana, karik kirbana, şixulik kirbana, ji xwe yani intacik bi mana madî kirbana û çêtir ba ji wana yani. Lizalik medeya wext taban. Heye wext gelek nema û em ez ê ez ê müşareka şaşê bikim ji kanama were û ez ê hinek efkara ji xwe bêjim. Û dûra ez ê برای ما عيسى فن إدارة الوقت والزمن والمكان تأثير مجتمع افتراضي في الميديا يطور الوعي الكردستاني وتقدم اجتماعي نحو خلق إنسان كردي. راستي يعني أم از ترى بس راستي معناها جات فردي اي روشنبير يعني ملت divê miletê Kurd zanibe ku miletkî paşketî ne pêşketî ye. Divê yani الاعتراف بمستوى xwe ew gava ewilê gavkê pêş dibavêje. Divê em xwe nas bikin ême li gor me dinya dît û miletê xelkê di dîtin miletê Kurd paşketî ye. Heger jê werek pêşketî be mana xwe nedire yani xelet yani xeletek cîkî dihebe yani. Miletê Kurd miletkî nezan e. Zanebûn jêr lazim e. Wahî jêr lazim e wefa bira îsta ez wîna ji her du wilo dibêjin yani. Lîzalik wextê karkî tiştî dibike divê tu wî karê han bi zanebûn bike. Mana mobayl û Facebook a xel a me gişa heye yani a Kurda gişa heye yani. Ez bi a Kurda gişa heye yani. Yani ê bi emrê wana ser a yani teqrîben a kiştik. Ana ma zanim xwe me xwe me û dostê me wek mujar kum hevalê min li gunda hawayî ber ku yani Facebookê wana hene yani wê ji vana yani ekîbê ê wana hene. بس شنو بكفاءة يعني efficiency يعني استعمال بك. شنو استعمال بك بو قد انتاجه بك يعني لانه مقياس وردي يعني. ند بشتغل جاي كي بالسر فيسبوك تيد والله از از يعني از علي كي باطين بس نولو يعني درنا تكفن وك يعني سر تلفزيونا وسر جزيره وسر تشيكي ويكتب كرد ويكتب وتابعين هردو فردو وجواري يعني خلكيت وهمي انه باي يا ابي هان ربحي ابي هان ربحي وين نقاش هان وكانه يا عرب ربحي سر كرد يعني نولو ها مثلا ميديا خطورة تيد هي يعني هنك هن استعمال دكن ميديا فلاسفة يعني ايه ايه جا ايه تحكم الدولة دكن يعني وانا وانا توجهين يعني فدفي مرو شيار بدفي مثلا بدفي مرو زارك خو علي خو شيار بك يعني تشرو قال لك الجمع هنك جوار بيجم وايه مرو كذا مرو يعني بتشكي تعبين يعني اللي مرو تعبين جزور قشي قشي بيجم يعني يكي وك مجاري وقت يعني اجوار تشب مرجع لي تشيد بن وطبعا ما جار تشيد بن يعني معنا مش يك جوانن ومش ما وكهدون يعني بس جانا جي بيكون يكي هاي خو قريب بلنغاز يعني زاتشي بيكون درواتك يعني يعني ايمت التربيه دي باش زي بناش ور بيجم ايش كلام ور غمناك يدور هذا الموضوع خلي انه اسبقي تشتم بيجن اسبقي مش مهم يعني بس تشتك اشتغاليك بانجليزي جوار بس بعربي جي بيجن زي كردي جوار بيجن قال لك مهمه واستخوازم ايك ما مستبن يا ايك ناس. Tiştekê em jêr dibê yanî bi erebî jêr dibê tefkîrê neqdî. Critical thinking, critical thinking. Hîn ez carê misteşarê wezîr bûm, ev 10 sal me Sûrî kar dikir bin critical thinking manhecê hewlo bikin yanî. Menhecê Ewropa 30-40 sal wilo nin yanî. Yani bi mana menahica de, di curriculum de wextê ki menahica de yîne divê vî cinayê na esasê na ya na dûr hebî yanî. In bê li mejiyê tilaba divê mejiyê wana hakim bi yanî. Bifikire bê ev çîroka han rast ya ne rast çîrokek bihîst yanî. Yani yek hat destê xwe kir bês feqîrim eceb wê bira han feqîr e yan nesab e. Ji bo ez pere bidê min diyar nedê yani bit ya yekî hat got wala em zalîkê betêm tê başê ka te çi kiriye? Heta te xewlo kiriye yani. Ya yek hatî bi wala ez şairkî gelkî kurka yani kanî hinek henin pê yani bala xwe demê Kurd gelkî qelsin di vê noqta gelkî qelsin di vê noqtê yani. Tefkîr neqdî cem wana tenne yani. بينما يعني بمعنى اخر زو بدو دروا درن يعني. Yani yek ji wana tê dibê wala ez zeîmê we min û ez tedî û dibînin ca bi hezara milyona du ew han faşil yani. 20 sal, 30 sal, 40 sal tişt nekirî yani. Baş e. Ma ne zêdên biqey tişt nekir 40 salî mana xwe mana xwe faşil yani. Tefkîr neqdî divê hebî yani. Ez ê çîrokê terîqake dijî werbêjim heke yek ji min nas nekir yani. Keçika Ewropî xortik bixwaz xwe bierife ser wêna yani. Li popê çû xwe bîra kir vexwar dixwaz bierife ser. Maşil hal dating lo ne mişkile yani. Okay. Ew xortê han siwan kî bê? Siwan Kurd bê wala Tirk bê wala Îngilîz bê wala Brazîlî bê. Xortik dixwaz bierife ser keçikê. Keçika Ewropî zû jê qî nake. Xwedê jê çav te xweşik û xweşik û delal û hişte dikim hurd wê zû jê qî nake heta tecribê pêr neke yani. Ême çima لأنه تعليمها وينا ser critical thinking çêbûyî, ser tefkîr neqdî çêbûyî yani. Yek derdikeve tişkî yani heta xeberek ser televîzyonê tê gotin ji xwe re muhakeme dikir bê va thewra çêbûyî ba bira thewrê ya ne thewrê. Mustalahat şkilenin yani. بينما جيك ديك يك بي والله افا هان قولوا تدينش كيف خلقك شاب وقر دادوينا يعني. اجور بيجم يعني يمكن يعني از اصل مش بوي تعبير عن ناخذ براسي تعبير روس تمام بس جانا جي يعني حشت مليون سوري يكي تابعين من اتفه ما يكون. تشكي نابيجي اصلا تشكي نابيجي يعني اصلا ما اشتغله ايه يا او هو يعني إيه معناه خلقا اذا معناه ابي هان كشتك تفكير نقد جوانات هن والا ابي هان نتشتكي شو ما اردو بدو يكي تشتكي يعني تشكي تبيجي يعني. فاذا او تفكير نقدي تشكي قلكي مهمه ومناهجها طبعا تنا وهاي سيتي تنا وهاي وزير التربيه الكردستاني جاي تنا ونزعم بيتشيجي وش خوايق الرجافا او اساسا في موضوع قشي نزان بيتشي نزان بيتشي لانه مناهج نكتبن جالك وأنا اشتغل مناهج يا بابا نكتبن كتاب بتشك معلومات بس مناهج كتابه مسطره. تقريبا أنا كنت والله مناهج ما غير كل انا مناهج غير عندنا لأنه مناهج مدرسه ومناهج استاذن ومناهج تشلو في يعني تخوازش نظام تعليمي أو مناهج. ودو درجه تشلو يعني. از الشركه بكم خيو ساعتها وقال خوش جبو تشكيوا از مشاركه شاشه بكم كاني شير سكرين. لأنه از وقت ابدا قال لك نما. وازي جي هذا مثل فيسبوك الفيدكي هافاي فيسبوك. شخو فيسبوك تدي امي جوار بيجن هافاي الفيدكي بس حتى أكيد بك ما داولوي لأنه بابا بريبو هافاي. مني شخصي طبعا مشكلة تشكي. أول شيء هوم هي الفيدكي يعني مال باتا مرو روبلي مالي يعني جرد ديوار يعني جرد يعني وول أو هوم. يعني وقت أو جداره أو ايك خلق تشتا من بكي دوستي وفاليته دوستي ما هو ما ايك جمرت ايك تشتاني فأنا مثلا فا هون أنا الداري واي از أنا هند واي سر دكم وبري وينا جا فا هون هنكا فاي مثلا براي عبد الواحد عزاك داني عبد الواحد علواني طبعا مدو عزاي ناكر قال لك وخسارتك قال لك مظنه. Şêx Ebdullah Heqî Gulal wefat kiriye û me ezayî nakir û wayê ana çikayna daxistin. Li vê dekê jî va hinek me heval me Îngilîz ew jî ji xwe çîrokek wana heye. Ve her yek çîrokê wana hin vî şiklê hene. Ev jî diayetin ji xwe ev jî diayet. Evê hanê jî dost dostkî min e. Kanî evê hanê jî ev jî xwarzê yê ev jî û bi talî min e ka ez dixwazim bes ez ez serê kêm sekinim tişna tehekûmê ji we bêjim ser tehekûmatê. Ala kul hal. Ne mişkilê ye vaya. Vay heşt notification jî min hatine hîn min wana neneriyê û eva hanê a messengerê û eva han ji bo tu çilo her sefha xwe şexsî waya gelkî muhîm yani. Ewa ev vê dekê cîdar li vê dekê. Ewel şî wextêk te postik dî taban hûn giş zanin vêna mero kare like lê xîne ana eva hanê ev posta hanê. Ez ê piçikî tijî ji wir de bibim. Hevalkî min ê pîzza çêdike. Hevalkî min ê cihû yê û dostê min e û vegetarian e û pîzza çêdike û wayê ji xwe tiştek daxistiye avî. Avi, if you hear me, I just send you my best greeting, my warm greeting to you. Belkî guhdarî jî bike nizanim. Vay ji xwe re bêva me pîzza çêkirî û tişkî ji xwe re dibêjî yanî. Fe êm mesela kêfa min ji vê ji vê xwarinayê nar bê yanî ez ê jêr bê like ez ê jêr like kirî ez ê jêr bê like. Taban ca ana dûra Facebook tewirandin yanî like çêkirin û kêr çêkirin û ihtimamê te dikin yanî û hizn çêkirin û ji heft heşt dikin yanî ewana vir jî te mero zanê komenta mero kar deyîn yanî komentara mero kar jêr dûr bêjî bê ala vahan bravo ya tu tişkî jêr bêjî yanî ew jî divê mero Yani nasihat gelkî muhim heye divê mirov piçkî li vê dekê de bi qedr be, bi hilm be, bi marîfet be, polite be. Yani ne înfîalî be lê Facebook her lehzakê tişkî ji me re dibêje. Fe xelk înfîalîn carê rasan li hevdû vedigerînin yani. Bes ki bêhna xwe carê yani xod nefes wek dibê te dî misilman dibê sellî ennebî te postek dît te tiştek dît te cihê aciz e yanî dikare bi zimankî xweşik bêjî yanî ne bi zimankî wilo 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 yanî dej û bi îngilîzî jê dibê overreactive Yani zêdî yani okey kêfa te şikir nahjêr be wala bahan ez yani ez ez nebtere ser vê nat yani. Ev tiştê te gotî ez nebtere yani. Û hew ma çima te jê re xebera bide yani. Ne yani carna jê ne münasib jî. Carna gelek dikevin nemuna yani yani êmiz dibe yek bifikire wê piçkî karibe bêtir münasibtir tişta şev dûr bêjî yani. Ana êk ez dixwazim tiştêk ez dixwast vê kê ji wer bêjim yanî yanî taban şêr heyî ji bo tijî eva vê Erîka hevalkî me yî mamostak bû li welatek berêz lê bûm yanî li koleja me lê kar dikir va tiştek gotî va dibê dibê çi dibê va siwalek heyî ser teaching û hûn tişkî dibêje. Bes ez bixwazim ez jî muşareke bikim ser sefha xwe û hevalê min jî derkeve. Yani ana em hevalê name vaya cem derketî. Bes ez şêr bikim di vir de yani muşareke bikim û cem hevalê min jî mesela hezar dor hezar hevalê min jî henin û cem wa kiştika derkeve. Ca gaw jî muşareke bikin fe mewdûa kev cana jî mumkin gelkî gelkî muhim bû çê. A ez dixwazim ji we bêjim bê tim vê qorzîka hanê xêne yani ser navê xwe vê kê edadat hene. Edadat li xisûsiyê vê kirin. Jêr dê privacy setting. Edadat xisûsiyê ez ê ana ez ê bi kurtî qal bikim û ez yeqîn nakim îro bi merxelas belkî mirov dijî çêkin yani. Lê ez dibê qey gelkî giring belkî muhim ez dibê qey yani. Fe tê here setting û tê here te dê va hinek tefasîlên dijî divê gel tu çilo dikar derkevî ji sefhê yani log out çêkî yani. Bes ême mê herin setting edadat yani. Çi edadata li vê dikê edadatê am henin general edadat li amê henin yani navê te çî dikare navê xwe bixeyrîn li vê kê tê edit çêk û tê navê xwe bixeyrîn. Yani dikare navê xwe bi erebî deyn bi îngilîzî deyn ew bi her duka deyn yani. Û username te jî heyî yani dikare wêna jî bixeyrîn li vê kê dikare edit bike û bixeyrîn. Û e-maila te û malumatê te yê şexsî dikare telefona xwe jî deyn malumatê şexsî. Û taban dikare jî ana tewran dikare sîrê zatiyê sîrê zatiya xwe jî têxê malumatê xwe yî şexûl û ana jî dikare têxê. Fevaya baş muhim divê mirov di xeyrîn. Ewa taban ser mobaylê jî derdikeve vaya. Ana ew malumatê tê çilo tê çilo derbas bi ser Facebooka xwe yanî ne ji cihazê xwe derbas bê dê. Ew bi xwe divê mirov gelkî min tevhê divê nade. Ne ji ser cihazê xwe derbas bê dê yanî xelat dikeve dê. Ê mana cihazên rastî ê karê yanî yanî ê hikûmetê jî. Ne ê min şexsî lizalik aslan yani min ava li vir danîn û yani karin şirketa me karin bibînin beledî yani şirketa belediyê dişixulin yani. Dikarin bibînin yani London Borough of Camden avayê dikarin bibînin bê ana çi dikim jî yani. بس komputerê yani ê min ne mişkilî Facebookê mesmûh e Facebook istemal bike yani cana jê belkî dikar dibe. Xwa me necah jî wa tiştî gotibû belkî ew jî silav jê re lê ew jî mer di peyv TV de yani. Fe di wir de ewana hene. Ana a kes dixwazim ji rêjin your Facebook information malumatê te yê Facebook wê derkevin vê kê te yê Facebook. Ana bes a gelkî muhim eva hene privacy el-xusûsiyê. Privacy el-xusûsiyê. Ez ê qala vê neş wer bikim li gor wextê ceme mayî yanî teqrîba 10 deqa ceme mayî. Dûra ez bi hêvî me kiskarim tişna xelas kir rastî yani. û gim xelas nekirin jî hûn ê qusûra xwe me rok diçe. Privacy avayê baş li vê dekê yani neşatatê te your activity kî kare wan neşatatê te bibîne eceb tişkî derxe ser Facebook ser sefha xwe deyne bela xelk giş bibînin ya na ya bela havayê te tenê bibîne. Belkî yek hebe li navê min xit ser Facebook de sefha min bibîne posta min bibîne bixwîne bes ne hevalê min be. Eceb te bêhla wê han postê te bibîne ya na. Fetkaril vêkê li îdê dixîne tehrîr yani û tê vêkê îca ev vêkê avayî şer dibêjî dê vê ava mesela han çi dê jêr bêj bêxeyo na ez dixwazim public yani am xelk giş bibînin ya belkî tu postekê daxîn ji xwe tenê re yani ji bo rok roja bê bîra te yani. Dê jêr bê just me ez tenê ena li wehdî only me ya tê bê na bela hevalê min jî tê bê bela hevalê min giş bibînin ya tê bela am be. Ya tê bela hevalê min giş bibînin bes dikaribin li vir de ev jî muhim e dikari postekê daxîn bê bela xelk giştik bibînin ille layê apê me مثلا احمد. طبعا لازم نقرا لا اخوتكم يعني اكيد لا يعطي معنك احمد يعني بس مثال يعني تكاري بوست كي داخل بلا خلق بشتك بين الا هفالي مثلا عمر يا بلا ازاد نبين فتكاري هنكا جي نهل جمونا دركب يعني اللي جانا جي من بوست كي بلكي يك جي بحسس يعني فتكاري ونا او مجموعه كامل جي يعني درخين يعني جم وناوي در نكل يعني والفرد طبعا تفاصيل نديجي يعني وتقارب به الجم هنك خصوصي هين دركب بوسك دين مثلا خو زارك خوتاني يعني يا خو دوسكي هفالك خوتاني يعني يا سي چار كبكر التفاصيل الفرد هنا ام نشاطات كي بوستا وقت داخلين اما قال كي مهمه استخدم لي يعني ناس يعني li vê dekê eva dê kazê da kem adî Who how people can find and kun çilo xelk te nas bikin yani çilo xelk te bibînin eceb dêlik xelk giş te bibînin te bigerin yani Facebook yekî navêm danî bela jêr derkevim ya na yani ya bela na avarê te tenê yek te wana qebûl bike dîtinin ev jî gelkî xeyara gelkî muhim e ew jî divê yekê de tefasîlê na henin te dikare bêje dibê xeyr na bela xewana kiştik yani êk yani êk te êk li te bigerin te bibînin te divê jêr bê everyone ya te jêr bê mesela mecmuak muayyen bela qe bibînin ya bela qe hevalên tenê me bibînin hevalê me ya bela am bi kî navên deyên bela Facebooka min jêr derkeve ya bela qe na kes dernekeve ille tinka bihedîn tefasîl bibitijî yani wê yekê. Who can see your friends ana kî ana hevalê me hezar hebe ez dibê qey min hiştî ez tenê bibînim kes nikare zan bê kî hevalê min in yani min muhim e gelekî muhim e nehêle kî zan bibê hevalê te kî nin yani illa gelekî şexsiyaka am bi yani فتكارل فر بغيرين وافاياجي يعني في تفصيل gelekî مهم براستي مثلا حالك انه كان بان هفالي وانا كان حزار كان بينش حزار هفالي وانا تتخوازك خلق ظنبن بكي هفالي تاني يا تناخوازه فايما من الفرقوتي اونلي مي يعني بلا استني ظن بكي هفالي من يعني وبقي انا كنت باس من فيسبوك امي قرك هفالي مي. Li cem we dernekevin. Illa yek muşterek bin neqewa min we de. Mesela hevalê te bi û hevalê min bi jî me aslan cem te derketiye. Fe ti mişkile tune yani. Lîzalek dikare bihêl na am xelk gîş karin. Dikare bihêl li bes hevalê te tenê zanibin. Û dikare bihêl li hevalê te zanibin me eda hinka, me eda hinka. Û dikare bihêl te tenê bi û dikare de tefsîl gelkî di vir de heye ev mewdûa han gelkî muhim e tefasîl gelkî hesasê de hene wext tune ez giştî bêjim yani. Bes ê min me axwe kirî only me û ev rast bi qey xeyarek gelkî baş e. Yani ez tenê. Ez tenê karim zan bê hevalên kîn. Bela xelk nizan bê hevalên kîn yani. Lêkê dibê who can how can you look your using the email address? A emaila te bela xelk bibînin ya na ew ne mişkileyî bela bibînin. Karin email ji te bişin wextê kêfa te jê neyê dikare wîna blok bikî yani. Who can look at your using the phone? Telefona te bela hinek bibînin ya na. Ev jî yani ême mamoste ne yani ew jî Ana ev xwe ev ana hîn îşkalî nî hîn dinyê gişî îşkalî nî yani. Ana mesela di usûlê talîmê di feradan feçena tulab telefona şexsî a mamoste nas bikin. Lêno te dî xewfen inu ixtiraq çêbibe di munezemeyê de yani ew di medreseyê de ew di cama de ew di keda de yani. Lakin Facebook ana ev qewîn han kiştik bin guhê xistin û bi rastî nizm terbewî ana yani ana ketin qelaqê dû nizanin bê çi bibê mişkile han hel bikin. Hîn hel newî û hîn negiyane ser çikê yani. Lakin maa zalik ana êm ez mamoste min Koleja belediyeyê memnû ez telefona xwe yê şexsî telefona kar heye havayê ez eva han tenê karim bidim tilaba wekî tu a dig bidim tilaba yani mumkin min biaqî. Ez talib navê min deynî ser Facebook û her car reqemek vadim giva mobayla min wê kirê nas kir yani fe xelel dikeve wala hîn helayna tune yê yani min ser ana haliyen nizamê terbewî hîn tê tişeğul bê divê vê meselê bikin mena qanûn ya divê bêrin vekin ya yani wî fewda kaharim çêbû divê meselê de û hîn helayna Tune yê. Wext gelkî têna min nake ez va tiştê gelkî muhim bêjim ji we re yanî. Do you want to search search evaya jî gelkî muhim e search engine yanî muherrikat el-behs ana yekî di Google ne mana Facebook xwe kiriye dinya kil halê xwe yanî. Fekit ne di Facebook de bê dikare Facebook bitabiîn yana ne wek înternetê yanî. Nizanim heger hûn ji vir nas dikin ji min ya na. Facebook dinya ne li halê nayê yanî divê di Facebook de bê heta dikare Facebook anka bike. Bes di vir de ez karim bihêlim yek navê min deyne lew di Google di Facebooka îna tune bijî kare profayla min bibîne. Ve di vir de ev han jî heye ev xeyala han jî gelkî muhim e. Êm lê nûz mamoste min got ne mişkîle ye yanî. Bes êm ez dibixê yek ne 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 wilo am be yanî gerek vêna bikin ne a. Yani gerek vêna belaqa yani ew heseb yani yani tu dixwazî xelta nas bikin yan ha yani. Yani hema hat yekî ji xwe navê yekî danî yani Google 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 de danî ya search engine de yani ya di internet explorer de. Me danî mesela Sîham Ibrahîm ew Ahmed Abdallah. Ê wê Ahmed Abdallah giş derkevin bela Facebooka yekî jî hebij me derkev ji dûra cez herim zê nas bikin bê yan kî yani mumkin e teban tebîatê wê nayê îctîmaî û siyasî û gelek hebin yani. Fe evaya ana em di kû dekê de bûn evana giş muhim in heta dê bes muhim in yani ev giştik di edadatê xisûsiyê de ne yani. Ev ana giştik me di edadatê xisûsiyê di qismê di qismkî tenê de ana êgim ji ê privacy min ji wer digot yani ê privacy. Privacy. Ana evê di av eva face recording lê ev êk mobile istimal dikin kare bêlê goncê te bixwînê ji bo dûra ve yana ve ne bi Facebook kate yani ew jî edadat wê netver de yani a tag a tag min goje ji wer piçkî qala yana min ev jî gelek edadatê gelekî muhim di vê dekê dihenin yani eva ji wer piçkî derxistibû vê kanî edadat xusûsî a tag Baş e. Aha. Baş e. Kî kare li ser profayla min deynê tişta? Kî kare deynê yani eceb yek karê bedla min ve tişkî daxi ser profayla min? Min li vir gotî only me û gelkî muhim yani. Û dibê li am belkî hinek dijî karin ji xwe postkê daxin ser sefha te ser navê te. Û ev ya gelkî muhim e û ez qey vê hay we jî hebe yani who can post on your profile. Who can post on your yani tê bihêlî bê kî yana ededatê na van in zêde wekim yani gelkî muhim e. Fe em gotî na ez tenê karim lo bikim bela kes dû lo nekî yani beynema yek di meselen بمعنى آخر أنا عيد ميلاد me hebe û gilayê min bixwaze mir bê tag bavê min û wê ser profayla min derkeve bê walla va ronî ihtifalê bi عيد ميلاد bavê xwe. Yekûn ew posta ronî wê derkeve ser sefha min jî wê derkeve yanî. Fe wê xelk ca bide diqata bikin. Ê min nehiştî kes wilo bike yanî. Lêno îhtîmal heye xelk çê ne wilo be îhtîmal heye yek tişkî siyasî daxîne û ji min bêje fe wê ser sefha min derkeve wê min ne muqtena em bûna yanî. Fe dizalek îcar vir dikaribe na bela hevalê min dikaribe hevalê min be ne mişkileyê. Û dikaribe only me yanî. Taban umûm nikare her nikare yanî. Bes hevalê te jî karin ta kişter çêkin yanî. Mana ew wesmahan te biwesimîni pê de yanî wextê nav bikin ser sefha te jî derkeve yanî. Cana jî ew portreyek Ahmed Xwarzê Ahmed Zekî Mirşan mesela duh wextê min neşir kir min ew na ta kir ser sefha na jî derkeve yanî min şukra wî kiribû yanî. Bes gev ededa hanê cem wîna danî bi only me wîna wilo kiribê febikûn ser sefha na derneketiye. Wekî di lê noyê min ew suretê ji min şandibû wextê min neşir kir min got bisekin ji jêr jî bê ji bo kêfa wî nabe bes min tag wî nakir yanî wextê tu tag dike ca wê ser sifha wî nakir. Îca ew wî naha gotî hevalê min karin tag bikin bikûn ew posta min daxist cem wî na jî wê derket. Ya îlahî wext nema wext nema ez ê rokê di yaxî divê ez rok di bêjim yanî bes lê no ana ê me her nesîhê min ê muhim hene divê ez biqevêzim ser. Telîqatê telîqatê ser xelkê dikare bihêle am bin ya bihêle hevala tenê bin ew telîqatê tên. Tasnîfa telîqata mirov kare bike yanî û a komenta yanî dikare bihêle hevalê te tenê wa telîqatê ya telîqat hene ji umûm mir tenê ya telîqat çetenê ya telîqata lego bike ya tu çilo wina bisekinîne yek hevek jî bike. Û ji xwe blok heye hezar êk teazî bike dikare wana hezar jî bike ew ew hanê jî ana wext nema dest pê jî mana. Di va di deqek manim 11 çîk nuqte wilo bi hazir kiribûn ji bo ez ji wer bêjim ez ê şêr bisekinînim eger pirs jî dûra hebin. Ka şêr zê bisekinînim ez ê vegerim. Ez ê van çîkan hema ji wer bixwînim bi hedsê çend deqek manim yanî. Mihemed Abbas ledêna 5000 sedîq ledêna 5000 sedîq baş e. 4500 غير فاعلين هل من طريقة لإلغاء غير الفاعلين بدون البحث فردا فردا؟ اها دكتور محمود قال لك سلاف وريستر وافرس قال لك خوش وقافا دم قال هنا بطريقة كما يعني بقول انه ما دس فيسبوك كريه من الطريقة اكاديمية يعني اجي وتجي طريقة اكاديمية وقتيت فيسبوك اخو افا بك وچاغي گروپاتا چێ دکارە ژێر بێژ بێ خەیو هەواڵێ منی ئەمریکی هەواڵێ منی مۆسکۆ وەختێ دەتخوان هەواڵێ تەی جڤاکی هەواڵێ تەی عائلێ زارۆکی ئابێتە و عائلات ئەبدی شکلی هانێ وچاغی دکارە بێتر تحکمێن وانان بکی يعني اما انا يعني ناي برام هك بروسيجرك هبه كنت واب يعني جهو درخيني لكن تلوها بالي خو بقرت كاره واه بالي خو بكي تخي خاناك تني ديات بصنفين وانا يعني والله مجي اخذ نكري بخديز بقيت في ام كشتكرو يعني لو جارك وقت مرور بخوازي وكارك مهم به جيبي فيديو وقت بوست كي تشيت كي جواني نفعال وانا ناس يعني تنكر وانا ناس بس اما اج اج بنا مهم هي از بقي برسك بنا مهم هي اك تشلو به ل وقت بوست تشيت كي بوست كي تشيت كي تبوجه نشكير يعني فئات هذين يعني رضوان هوفك عليك بإلغاء كل غير فاعل أفضل يعني. إما طريقات الجمع هي unfollow أبجي أنا إيلو مش ورقة نكر لأنه إما إجل الجمع هبالين بوست كيولو نقل كي بينهم يعني نمهم الراسة وي unfollow أجبنا عقب عند مين هبالهم بس أزنما بوستينات بينهم يعني. أو ذيك هي unfollow قال مهمة وقتها من بقوتها بس والله هي وقت لما يعني دقائق ثانية ما بس أزي سوري يعني. ما بقول نصيحة أول ما قلت استخدام الصورة الشخصية والاسم الصريح نافي خد من راس بيجي باش يكتب إنجليزي وعربي بيجي. أزاروكا مقال كير كي مصنا جبوت هنكا فولو بك وأنفولو أنفولو لأنه إيه يعني قد أنفولو كي أو بوست كده تخين تنماد بيني. هبالي تي أو إيه تبيني بس تي نادي يعني يك هي إنسان كي عادي بوست إنا نمهم مشتري يعني. ودكتور محمود عباس دكتور يعني نفالا جروكي والا يعني. فتي بك نف انفولو نه بوست كي تشيك داخل تلياخو سر سين نقطه الجور هن سر موبايلي. تلياخو له ودين اين انفولو طبعا تقاربك بك انفرنج انما فرند تبيجي يعني. كانوا هنا بلوك شبك اجراءات عندنا يعني. مثلا انه طلبات الصداقه في مرو يعني قلت حذر بقبولها وأنا أنا أقول لك مرو شخصياتي عام به. نقطة هي عدم الانخراط في الرسائل المكررة يعني. أو تدي رسالات يعني حدثك شيء يك نجاح يك وفاة. فتكرر وحتم جمرو درت كذا. حلا وينها هي. Karê nehêltim cem te derkeve tê destê xwe lêxîn û tê jêr bê tê jêr bê turn off notification yanî ew tikraratek çê dibin bela bisekinin ew ezehan carkê tên dibîn nema carkê dibînin ev mewdû han gelkî muhim wext nema ez gişî bêjim yanî ليس هناك علم في فيسبوك هناك يعني من قوت ابايا جي لا تنشر بوستات كل يوم قوت جي ابلاغ عن الاساءات انا جبو او ريبورت ما بلكي روكي فين داركي سيرش تشيكن علي عثمان جي سلاف كيت مصعب الغني تقدر تقدر برس بقر خدش وراسي دقات هالي مصعب الغني علم المشاهدين كيف يهكروا حساب الفيسبوك اذا بدك انا بساعدك. Ez nizanim bê ême ez nizanim bêna û ez gelkî ne gelkî ez bê çi Elî tiştî te hebe carkê telefonê ji min lêxin karin istidafa te bikin yanî tu ji me re bêjî bê çiroyê. Pirsa Elî car dî vegerîn xwe ji me re ez pirsek dî jî hebû. كل طلب صداقة بدون الصورة الشخصية والاسم الحقيقي يرجى عدم القبول. يعني طبعا ما إيه حقيقي بتشما يعني طبعا بين ولا علم المشاهدين ومستعد تقدر كمان تحمي حسابك من الهاكر. دقاكي سؤال نو واضح الجنب بس حتى يعني ما مستع خوام ولو چنا براي از ناخ از نكارم كشي بخين ولو علم المشاهدين كيف يهكروا حساب الفيسبوك اذا بدك انا بساعدك. نزا بهذا الموضوع هان مهم انا براي علي انا بشتكي حلقي خلاص كنت كارم بشتغل مقاله في مثلا عم بكن اگر ببينك لازم به مروكي كارن ام قلك سباسات تكن لانه علي دوستي ما هي وش جامعه تخوينه كمبيوتر تخوينه يعني بلكي معلومات مش جميله يعني شل جم ما مدا انا لايك وكومنت وشير او جيم قناه ولكن نقاط سي نقطه هند دوز ميد كنترول بس دقائق دي بدن خذ شوي دقائق هذا دقائق كانوا ما ورا سي نقطه هنن وانا قلكي مهمن از بيج ور بيجن بيوانا شيء بريك خلك انا بوستك الفيدر كت فاي هواي مثلا هواي هوالي من قاوت سبحان الله قال هناك الباجاري دركتي افي وزاركينا شخو داخستن دوستي منه هوالي منه تي هر في بوستك بينا الفي كي سي نقطه هن هون بينن سي نقطه راستي نافي افي لعلي راستي سي نقطه هن تلوا سي نقطه هاني خينه تحكمي دوي بوستي كشي دوكي يعني. فمواضيع قلكي مهم هن تفرد از بتشكي جوار قناه في الدقات هذه قال مهم قال لك مهم قال لك مهم. هر بوستك هذا سي نقطه الويك يعني. تياخذ وي سي نقطه هاني خي تبين فاي. اول شيء تكاره في بوست هان شخور جنب بحفظ هنا بورك تتلي في حال موضوعك مهم تكتب كتابك بشرحك بعنوانك بتشتك به صورتك به تخوازل جم تبمينه لأن وكي دوي وديوار هر وتنما ليت نما كارجع كرت ناس بكينج يعني. وتكاري هبايت هبت اد توينا اد بكسر اي فيفوريت بك يعني عناصر مهم جم تجبو زوت بوستينا جاري بين يعني. وتكاري بوست لغو بك جم تبلا جم هيد بوست قالكي يعني اخفاء البوست قالكي مهم. يبقى هايدنج يجبو نما دركبه افاي اس سي اي هايد بوست او وك إكس تي هايد بوست هايد بوست هواي تنه ليخي ان بوست هان نما سر ديوار تدرت كذا يعني. اوجي قلت مهم. ادي سنوست كاري ودا بخيو وينا يعني بجمدين شغله مهكي نما تشكيش بشين يجبوك يعني مهكت وينا بكنوت وينا بعقل يعني. ادي انفولو افي نافي دوستي مع افي فرد انفولو افي انفولو افي انفولو افي ماشي؟ ما ناخذ وجهي افي جا بيتزا داخل يا سروت زارك خو داخل دما جمد بس از وينا حرها فالن أو ايم تبينه بس ايم بيتزا انا مهم مجمرة از ناخذ يعني فلذلك انفولو قلكي مهمه قال لك هن يعني ما مهم من جمر ند شي كان مدنن بتكارو أنا انفولو بك دكتور محمود او قال لك مهمه ما بشتكار يعني. وتكاري به لي تيرن آخر يك أو شيء قال لك مهمه تيرن اوف نوتيفيكيشن فور ذيس بوست اف بوست هان جبوك بس يعني حريكي يقول الله يرحمه الله يرحمه الله يرحمه. ناخيو فينا بس تشكي تيش مسرفي مخن راح ماخذ اللي بو هو. ما تشكي تيش سوينا فأبا قال لكي المهمة وتفرد وقت سي دقائق سركتين. واجر جا برسا ولو قال لك سريعا لدينا صفحة مقيدة كيف نستطيع أن نلغي تقييدها؟ أو صفحاتها والله روك دجير لازم. لأنه صفحات مثلا دي برايو آزاد علي. اذا أنا وقتي من ماي هل يمكن التفاعل مع بوست وصاحب البوست؟ لا يعلم ان تفاعلنا معه. تفاعل شنو؟ ما وقت تليد نرن نزانك تلينا ريا بس كنت بوست تفاعل كنت تجير لايك ليه طبعا زاني. ما تجير لا تجير لايك ليه تجير بيبام لايك. في كل في ناس كل يوم جمعة يبعثوا جمعة مباركة وهو شلون نلغي الاشعارات هاي unfollow بكوينا مكوت أوايا وينا unfollow بكوي حل ببي يعني. يا ريت تقرا تعليقي استاذ رضوان هوفك. قال رضوان هوفك برايم رضوان هوفك رضوان بركات سلاف جيري. في ناس رضوان هوفك في ناس كل يوم جمعة مش درجوت بريمن جواب دا جواب دا اتوينا unfollow بك unfollow بك نما جنب تدرك كيف يتم اغلاق ماسنجر؟ تکاری وینا block بکە يعني تبخوازه تکاری وینا block بکە و فيسبوك تبينها بالي لانه بتشكي تفاصيل وینا هني يعني. خيو هەگەر پرسن سەر من دەرباز بوو بن والله دق يعني وقت هەواڵێ معاجز بن لأنه. طبعا مرو كار فيسبوك خو بقري مرو كار بسكنين محكي دمها مرو كار بقري مرو كار لا خوش بكبي يعني اوجي تفصيله هي فيسبوك اقول له بكات فيسبوك يا كيدي تشيك صفحه كيدي تشيك يعني. قال لي دوست هفالا والله وخي وقت نما سلافن قال كي شي نمشي هفالا كي مالي كاريت مكرن. براي عبد الباقي وخوام رقية وبراي سيبان سلاف ريز قال كي جواره وسلاف قال كي قرم جوا كشتكارجي وج جروبا ميت بيف تي في وج تلفزيونا يعني جروبا نيفسكارو رجمغاني كرد السوري بنافي وقشتكا از سلافن قال كي قرم جوارت شينم وحفتيها بين يهبدو بين نفسها في وقت برنامج زنجل إيفار باش إيفار باش ساعتها وخش.